Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا سمعت النداء فأجب داعي الله». Нагахь санна хьуна азан деш хазахь, ламазе кхойкхуш хьуна хазахь, жоп лолахь цунна, аьлла-кх азан дешчунна, яъни ламазе вахарца, маьждигехь ламаз дарца. ХӀунда аьлча милла а валахь, шена азан деш хазахь, маьждиге вахар цунна тӀехь важиб ду. Цунна ламаз бехказло а йоцуш, чохь а дан мегар дац цунна, я цомгуш волуш хьолехь и валахь, я цу маьждиге вахча цхьа кхерам цунна балахь, иштта кхидӀа долуш долу бехказлонаш цунна ялахь. Цу хьолехь тӀера долуш ду цунна, амма вуьшта азан цунна хезаш долуш, жоп ца луш ма Ӏелахь аьлла цига ламаз маьждигехь дар, цунна аьлча ламаз маьждигехь дар, иза важиб ду боьрша нахана тӀехь. والله أعلم.